Manga anak rang tu di main-main HP situ. Sadang manga jalan. Woi! Siapo dio? Itu ha. Manga kalian situ? Hah? Kami ko siko ngabuang. Manga tu? Nonton ah. Serius. Ilang kapalo. Urang, urang. Ilang kapalo. Duduaklah. Duduaklah. Tu gaul tu. Kalian main HP, ndak punyo HP mah. Ndak bagai kalian lah. Oh, sabalah, bisuak, bisuak ang ka bali HP nyo, amang ngecek ka den. Oh, iyo dah, awak lah sukses tu, apo, album channel YouTube ko, awak bali HP sorang-sorang, sok dak? Sok Canon drone awak bali, sok deh. Drone ako? Drone, drone, drone. Itu baru mantul. Wih, bom yang sorang dak dah. Bom yang kan salah. Dah elok main jadi kawan. Wih, bom yang. Mana elok? Menghibur dah, HP yang. Cuman kena nggak kami pakai itu HP lah. Jen elok doh. Jadi kawan ini. Dia lah, Miang, ada miskin. Tapi apo mau gubernur, apo tah Iwan Praetno, bang lah. Iyo tu, apo yang gubernur, ndak ado pamalian apo tu, Miang. Oh, berarti sayang kan? Eh, apo ado dua penyanyi sorang lai, Miang? Iwan Praetno. Iwan Fals. Ah, itu. Yang Fals ni Taro. Action. Iyo, apo yo, apo presiden nak namo mambalian anak apo ko, cucu. Ah, itu mambalian deh. Itu cucu ko dah dibalian yo, doh. Anu, masuk di peretongan buku, doh. Elok no. Sejarah. Wong no nak punyo HP, kami bisa nonton YouTube, mencet cewek. Mana yang Bah, paket dah ado paket tu, ado paket. Itu ado paket den, Bang. Ha. Ado paket den, Pak. Oh, ado den hotspotnyo. Eh, iyo, kayak kiro, oh, iyo, nak presiden lah. Iyo, Bang. Telkomsel tu dia ado rumah, nah. Kau mah, ang tu kah? Rumah den, Pak, tu ado buko tu, ado. Oh, iyo, ado tempel barang, ya. Gitu. Iyo, ang mah ado. Kan ado. Tonggak tower lah kau mah. Mah ko, apo tu nyi? Pedang karambia ditembak patui tu. Hahaha. Ya, ajak be video awak, ajo ka cewek yang. Mano, mano, mano? Oh, apo yang ado tu? Ayo, mah. Cari deh kau. Ah. Urang mah pantan ni, dia patah dia, dia mau dia ni tinggal deh. Urang miskin mano bisa ado HP. Ui, paling apo ado ni? Kentang, kentang goreng. Banyak kentang di rumah ni, apo lah. Banyak kentang di rumah apo, dak bali HP ang. Bali apo iPhone sabali ni, Bang. Nah, beko jatuah, payah, wo. Bes. Nok ang lu mesti ang KTS taro. Saya lah, dak. Kamu menceti paja ko lo. Stop. Kambang lu bagi duo dendang ah. Woi. Apo dah? Ang betul lah bajalan kaki nyo. Kami ni oto, Miang. Sadakik tu rumah. Kocok deh, pacak ayu sungai yang boleh oto kami. Ini jadi urang miskin nang. Tu dak ado Honda, dak ado oto, dak ado HP. Tu dak lah ado cewek dah, wah. Yo, bebas aja tu dah. Yo, yo, dak ado rumah, yo. Tinggal di polak ladang. Satahu den, ang sesuatu saat, den ka punyo HP, apo lagi dapek oto ke den. Mangga kau, Sek. Hah? Oh, uruslah cewek ang tu. Hah? Siapo tu? Eh, Sultan, Sultan Hasanuddin. Siapakah yang bernama Dani Iwan Yuda? Siapa? Si Pak. Siapakah nama Dani Iwan Yuda? Saya, Pak. Emangnya kenapa? Selamat, kamu telah menerima cobaan dari orang kaya baru ini. Selamat, kamu mendapatkan hadiah dari Sultan Selangkah Pencet. Awak garek ko dah. Apa gila? Selamat, Anda mendapatkan iPhone Pro Max 11 dari Sultan Arab Saudi. Ah, HP den mah. Ada kurang. Wah. Wah, udah. Silakan coba lagi. Bilang dan, bilang dan. Kenapa saya mendapat hadiah, Pak? Karena Anda telah menerima cobaan yang luar biasa. Aku. Baiklah, saya Saya akan pergi ke Arab Saudi. Den catat ya. Mati cik ni dapek iPhone, ang apo, apo nyo, apo nyo iPhone, apo? Pon lu nyo ka, aku kan, apo nyo? iPhone. Ang dapek dek urang, aku adiak dah bagi mah, bangga lah ang deh. Iyo tu bangga lah, men, aku piti memang dengan kesabaran yang kuat. Ang dak do menghina di perjuangan. Woi, ngapo lah siko, Bang? Weh. Pacaran dapek rasaki agak. Namo bana mah, mah, tadi ah, tadi. Oh, iyolah sudah. Weh, weh, ah, capek ang dah nak berang. Ape, weh, ape, Sultan bagi tadi. Ado lo ape bacilok. Ape, ape muai memang yang capek. Apo ang main-main, ang ape ang bubuak tu, jadi iPhone yang. iPhone. Patuik curigai, inyo jo lalok di kami, tapi iPhone pulang. Saya dak tahan lah kalian ado Sultan Kinya. Oi, ang iyo anak jin. Ado setan manton kang. Eh, panton sacancak kami aja. Dak leko mah dia, dak golak long. Mangalang bangi-bangi. Ang ape ang mah bisa dipakai. Ado dak? Sudah tu aku biko mah. Dah, baru iko main jaring lu, apa lu dah? Ah, itu sih gabung dah dia. Anda telah melakukan hal yang tidak patut ditiru oleh anak-anak. Kamu telah sombong mendapatkan iPhone 11. Saya tarik lagi. Sudah beruntung. Mau? Tapi awak dah. Ah, amang ah. Iya, dah. Eh, dapek iPhone 2, ye. Maaf, Anda keduanya kami tarik. Weh, ada. Weh. Tilu, tilu golak. Malang nasib awak mah baliak lai. Ape awak lah kanai tarik kaduo. Dia lah awak mah bangga tarik lah. Basuo awak jo Sultan tu, lantiong tu. Lah tambah.